FONGTIL hamutuk ho membru National Organization Committee Timor-Leste realiza konferénsia imprensa liga ho preparasaun kona-ba konferénsia ABF ne'ebé sei realiza iha fulan ne'e. Chair Programa Komité, Fernando Ximenes hatete, konferénsia ida-ne'e hala'o ho tema ba ida povu lidera demokrasia no mós ba iha Sudeste Aziátiku. No tema ida-ne'e adota husi membru sira ASEAN Komité Rejionál ne'ebé kompostu husi membru 11 husi nasaun Sudeste Aziátiku nian. Konferénsia nia objetivu atu selebra loron referendu ba dala 25, tanba ida-ne'e sai momentu ida ke importante, no momentu ne'ebé krítiku ba timoroan hotu, oinsá mak bele halo reflesaun no halo buat ruma ba futuru. Nune'e mós momentu ba selebrasaun ABF ne'ebé halo tinan 50 ona ba luta libertasaun pátria no libertasaun povu. Ao mesmo tempo, diskute mós asuntu futuru Timor nian, liuliu kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Nasionál sira, média eletrónika ho média sira hotu ne'e. Atu fó sai tuan kona-ba atividade ka kalendáriu sira relasiona ho ASEAN People's Forum ka ASEAN Civil Society Council, ne'ebé sei akontese iha dia ida-ne'e, fulan Setembru, data 19 to'o 21 de setembro de 2024, iha Eskola Téknika Vokasionál, ka ita uluk iha tempu Indonézia Eskola STM. Entaun, atu hatene kona-ba objetivu ne'e, ita entrega tempu ba kolega sira programa, ba chairman ne'e, atu bele adianta buat ruma ba ita-boot sira em relação ho komunidade. Obrigadu ba marka prezensa, ba kolega média sira. Em nome kolega sira, NOCN, membru National Organizing Committee Timor-Leste nian, sai hanesan ekipa organizadór ba konferénsia ne'e ho maluk sira, nia kolega voluntáriu sira, karik ami hato'o informasaun jerál, preparasaun ba konferénsia ABF ne'ebé mak sei realiza iha loron hira ne'ebé mai, iha dia 19 to'o dia 21. Antes ne'e ita komunika ba públiku dehan ita organiza iha CCD, mas tanba iha dezafius lojístiku, kestaun balu, entaun ita kansela, depois ita muda mai iha ita-nia eskola STM. Hanesan kolega sira hatene, ita-nia konferénsia ida-ne'e hala'o tema ida naran ba ida povu lidera demokrasia no mós soberania iha Sudeste Aziátiku. Ida-ne'e tema ne'ebé maka adota husi membru sira ASEAN Regional, Steering Committee Regional, ne'e kompostu husi membru 11, husi nasaun sira Sudeste Aziátiku. Entaun, ita-nia intensaun, objetivu ba realiza konferénsia ida-ne'e maka primeiru, ida ita atu kompleta, selebra ita-nia loron 25 de anos ba iha referendu. Ne'e momentu ida importante, momentu ida krítiku mós ba ita para halo reflesaun i depois hanoin buat ruma, halo buat ruma ba oin. Iha momentu data seluk ne'ebé maka importante mós ba tinan ne'e iha selebrasaun ita-nia ABF ne'e maka 50 anos ba ita-nia luta ba libertasaun pátria, libertasaun povu, ke tinan ne'e marka ba 50 anos. I depois, iha ao mesmo tempo, iha situasaun seluk maka ita hakarak diskute futuru Timor nian, liuliu ba ligasaun ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Será que tama ASEAN ne'e di'ak ka la di'ak? Ita sei aprende husi ita-nia maluk sira Sudeste Aziátiku liuhusi plataforma konferénsia ASEAN People Forum ne'e. Tanba tinan oin 2025, Timor-Leste sei espera sai membru direitu de plenu, full membership ba iha ASEAN, entaun, importante ita diskute kona-ba ASEAN iha tempu agora. Iha razaun seluk maka ASEAN rasik sei adota dokumentu importante, ASEAN Post 25, ne'e maka sei gia ASEAN, depois nia envolvimentu ba ligasaun ho Timor-Leste, no mós situasaun iha rejiaun. Entaun, mosaun sira-ne'e maka sai hanesan baze prinsipál ba ita organiza konferénsia ne'e. I objetivu seluk mak ita promove plataforma ne'e, sai plataforma ba povu nian, povu Sudeste Aziátiku. Signifika, ASEAN ne'e la'ós de'it Estadu, la'ós de'it governu, la'ós de'it empreza, la'ós de'it entidade boot sira, maibé ASEAN ne'e mós ba povu sira. Entaun, fórum ABF ne'e, fórum ba to'os-na'in sira, ba kamponés sira, ba traballadór, ba ativista sira, ba kamada sosiál, organizasaun sosiál, tantu mós iha husi background relijiaun nian mós ita envolve. Ne'ebé iha dia 19 to'o dia 21 ne'e sei iha plenária haat importante iha ita-nia fórum ida-ne'e. Plenária ida sei dedika liu ba timoroan sira mak ko'alia. Plenária ida segundu ko'alia kona-ba revizaun ba saida mak ASEAN, ASEAN ne'e será que di'ak kona-ba povu iha Sudeste Aziátiku ka lae. I depois plenária terseiru ko'alia kona-ba advokasia i movimentu kona-ba justisa jéneru iha rejiaun. I depois plenária dahaat ko'alia kona-ba libertasaun pátria i povu, emansipasaun povu i planeta iha. Entaun, além de plenária, ita mós iha workshop hamutuk 24. Ne'ebé mak akontese ho tema, husi tema kona-ba alternativu rejionalizmu, kona-ba tema libertasaun nasionál ho demokrasia, tema kona-ba monopóliu teknolójiku ho liberdade internet, iha mós tema kona-ba krize ekolójiku ho kestaun agrária, i depois ho tema asuntu justisa jéneru ho povu marjinál sira, i depois ikus maka tema kona-ba harii pás, seguransa umana ho justisa tranzisionál. Ida-ne'e tema ba workshop sira-ne'e, maibé iha workshop tema konverjénsia, espasu konverjénsia, ne'e, maibé iha workshop 24. I depois ita iha side event, ema sei aprezenta filmajen, aprezenta fotografia, aprezenta vídeo, aprezenta buat oioin, hamutuk 10, side event, side event. Husi ita-nia maluk husi Indonézia, husi Tailándia, husi Kamboja, Vietnam, i inklui mós Timor-Leste, aprezenta relatóriu atividade saida mak halo durante ne'e halo, i depois ita hakarak aprezenta. Ne'ebé fatin ita halo iha eis eskola STM, ita hakarak promove Dili ne'ebé maka la'ós de'it kuandu ita hanoin Dili, Dili mak sentru, ita hakarak Dili ne'ebé maka iha Dili sira ita hakarak. Ne'e sai prinsípiu ne'ebé mak ita hakarak mós para promove ita-nia fatin STM. Ne'ebé, ita espera, parese ba ita sei pergunta, vamos sei entrega ba ne'e. Maibé ami espera katak dia 19 to'o dia 21 ne'e, maluk média sira bele halo kobertura para karik bele halo hanesan mensajen apa-apa ne'e karik, pelumenus ita barullu uitoan. Barullu, la barullu uitoan, barullu uitoan. Para notísia sira-ne'e, ita-nia atividade bele transmite ba ita-nia povu Timor para bele akompaña saida maka akontese iha nasaun. Ne'e de'it, obrigadu. Por favor, ferramenta, depois. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.